Ẹdo hia, Ẹdo hia, wa bẹdẹdẹ. Ẹdo hia, wa bọ owiẹ o, Ẹdo hia, wa bọ avan, Ẹdo hia, wa bọ ota. Da dẹ ẹvbo ne dọ dọghẹ ye, vbene ẹghẹ khare. Igbẹbo khian ne uwa hia o, wa hia vbe lare na do tota o. Ẹghẹ ugamwẹ a ye na. Ugamwẹ ni ọghe na ibude ma ya o, ẹghẹ ibude ẹre vbe nọ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe ẹdẹ nẹ a ye na, wa hia lare o, wa tota, wa ma ga ne dọ dọ ya tota o, ma hia da ehọ, na koko wẹ ugamwẹ na kugbe o. I welcome everyone to our gathering today. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are, depending on the time in your time zone. We welcome everyone to our gathering today. I can see our brother Mark Cool Radio Station. Mark Cool Radio Station. Good evening to you, my brother. You are welcome to our gathering today. Today, we are going to do pastoral counseling instead of the formal worship service. The pastoral counseling today will be for all of us, something that we need to know, we need to learn. So invite your friends, invite other people, and have them seated. Our fathers and our mothers, our brothers and sisters, you are all welcome to this counseling session of today. Ugamwẹ ọghe do a ye na o. Ugamwẹ ọghe do na ma ya ru ibude. Ibude, ẹ ma ya ru. Wa gia mu hia tota o. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne ya suẹn. Let us bow our heads together in prayer before God. In the name of the Father, the Son, the Holy Ghost. Thank you, O God, for bringing us to this day. It's another day, another opportunity for us to worship, for us to sit at your feet, for us to learn from you. Thank you, God, for what you have to teach us today. We invite our brethren from all countries of the world to come to this medium now and learn and hear. Help us to come. Let nothing distract us. Let nothing hold us behind. Let no power of evil deprive us of this blessing. O Lord, we ask that you bless us with thy presence. Let the Holy Spirit speak through us, and let your people open their ears to hear. At the end, O God, your name must be glorified. Here we will gather wisdom, we will gather knowledge, we will gather instruction for good living. Let them be beneficial to our living and our followership of thee. To you be glory and honor. In the name of Jesus Christ our Lord. Amen. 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 Ẹdo hia vbo ko. Ẹdo hia vbo, wa hia vbo. Ivbi Ẹdo ni rre Ẹdo, ivbi Ẹdo ni rre Port Harcourt, ivbi Ẹdo ni rre Ibadan, ivbi Ẹdo ni rre Eko, ivbi Ẹdo ni rre London, ivbi Ẹdo ni rre Washington, ivbi Ẹdo ni rre South Africa, ivbi Ẹdo ni rre Australia, wa la rre o. Wa hia la rre o, Ẹdo hia la rre o. Rhunmwuda uwa, rhunmwuda ima ne Ẹdo a na ru na kha na o. Rhunmwuda ima ne Ẹdo a na ruẹ o. Ẹdo wa hia la rre o. Ẹdo wa hia la rre o. Ma gbẹbọ ghe ne uwa hia o. Ma a suẹn nian, we are about to start. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, a miẹn vbe Ecclesiastes uhunmwu 1, oviẹn 1. Today, our scripture passage for instruction, our Bible passage for counseling is found in Ecclesiastes chapter 11, verse 1. Ecclesiastes chapter 11, verse 1. Ebe ne ọ wan ọghe Osanobua, ebe Ugamwẹ, a tie Ecclesiastes, uhunmwu 1, oviẹn 1. Ecclesiastes 11, verse 1. Let us read the Bible, the Word of God. Cast your bread upon the waters, For thou shalt find it after many days. If you read some more verses, you will back up this parable. Give a portion to seven and also to eight, for thou knowest not what evil shall be upon the earth. If the clouds are full of rain, they empty themselves upon the earth. And if the tree fall toward the south or toward the north, in the place where the tree falleth, there it shall lie. He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. This is the word of the Lord. Thanks be unto God. Ebe ọghe Ugamwẹ, ọghe Ecclesiastes, uhunmwu 1 ọviẹn 1, a vbe tie uviẹn 2 vbe ba ẹre. Ghẹ vbene Osanobua khare. Wẹ fi eka ruẹ fi uhunmwu amẹ, ẹ i kpẹgbe, wa vbe miẹn ọ werriegbe rre. Wẹ rhie emwi ne a rhiẹnrẹn, a rhiẹnrẹn, a rhiẹnrẹn ẹre. Rhunmwuda ọ ma rẹn emwi ne ọ sunu vbe uhunmwu otọ agbọn na. A deghẹ amẹ na, a na so, amẹ na bi, ọ gha rhọ uhunmwu otọ agbọn na, ọ gha rhọ yi. Erhan gha dee, ọ dee mu rhunmwuda uhunmwu owiẹ o, ọ dee mu rhunmwuda uhunmwu ota o. Eke ne ọ dee yi ni, ọ khian gha ye. Ọmwaikọmwa ne ọ ghe ẹhoho, ne ọ ghe amẹ ne ọ bi, ẹ i sẹtin ya ke emwi rhọkpa ye ugbo. Ọmwaikọmwa ne ohan mu ghi a ladian rẹn miẹn ru, ẹ i miẹn rhọ vbe ọ sẹ ghe ne ya rhọ. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre ọ na khian o. Osanobua ne ọ kẹ ẹmwẹ ọnrẹn ye ima khian vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ, isẹ. Ivbi Ẹdo hia vbe oko, ọ ma miẹn iran ẹre na, oko. Iwaesu, iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, wẹ khuan khẹ ẹdẹ, ẹdẹ na khuẹ. Wẹ khuan khẹ ẹdẹ na khuẹ. Ọnii ọghe ibude ọghe ẹdẹ nẹ na. Wẹ khuan khẹ ẹdẹ na khuẹ. A miẹn wẹ emwa ne ọ rre uwu otọ agbọn, iran keghi yin vbene ọ ma rẹn wẹ, ẹ na ofo agbọn. A khuẹ ye vbe dee, iran khuẹ ye vbe dee. Ebe ne ọ wa da ghe ebiebi ne a ma agbọn ye. Ọho ne ọ rhie ibude ne agbọn, ne a gha wa dia agbọn vbene ọ khẹke, vbene ọ khẹke, ne a gha yan agbọn vbene ọ khẹke. Ebe ne ọ wa na kha owiẹ na wẹ, wẹ khuan khẹ ẹdẹ na khuẹ, wẹ, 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 wẹ. Wẹ khuan khẹ ẹdẹ na khuẹ. Ẹdẹ ọkpa gbe. Ẹdẹ gha gbe, ẹdẹ gha vbe mu o. A gha gberra ẹdẹ na, ẹdẹ na khuẹ ye vbe dee. Ne ima ne emwa na gba gha yin wẹ na khakha wẹ ẹdẹ na na kpa nọ. Vbene ima da gbe da mu, vbene ima vbe da fi lọgọ kua. Wẹ khuan khẹ ẹdẹ na khuẹ. Vbe egbe emwi hia fẹfẹfẹ. The Lord God has seen that human beings, they don't live according to what is important. Human beings live as if there is no tomorrow. From the action of human beings, God is sending the word of advice and counseling to his people today. And our deliberation today is based upon this. Cast your bread upon the water. Cast your bread upon the water. It is a parable, but it is a command also. And it has a resultant effect. The Bible says, "Cast your bread upon the waters, for thou shalt find it after many days." Thou shalt find it after many days. The Bible knows that human beings behave as if today is the last day of this world. The Bible knows that many people do not employ wisdom in their performances, in their behaviors, in the way they live. The Bible knows that God is the owner of providence. He's the only one from whom all blessings flow. But human beings have limitations, but yet they don't behave like that. The Bible knows that human beings need to be warned, they need to be advised, they need to be counseled, lest they become prodigal, even when they are not yet old. Cast your bread upon the waters, and you will find it after many days. It's a call of faith. It's a call of warning. It's a call of question. Every one of us, we are called to cast our bread upon the waters. But there is a promise behind it. When you cast your bread upon the water, you will find it after many days. In all aspects, this parable calls upon us in the way we spend time, in the way we apply ourselves to work, in the way we spend what we have, in the way we relate to other human beings, in the way we handle the things that are sacred. Cast your bread upon the waters. It's in all dimensions of life. In our relationship to God, whether we are giving to God and we are expecting from God. In our relationship to other human beings, whether we are relating to them properly and we are expecting a reaction from them in a proper way. In our relationship to our government, to our leaders, whether we are respectful, whether we are expecting the best out of them. In our relationship to the world, whether we treat humanity fairly, and whether we treat humanity shabbily, and whether we are expecting a good return. The Bible speaks to us, you cast your bread upon the waters, and you will find it after many days. A warning is just sounded. Nothing that we do that diminishes like that, that goes outside of life like that. Whatever goes around comes around. Whatever we do, we see again. Whatever we give, we receive again. Whatever we plant, we reap again. Whatever we do to others is done to us again. Cast your bread upon the waters. But when you do, you will find it after some days. In whatever situation you find yourself, in whatever position you find yourself, in whatever powers you wield, in whatever riches you dwell, you cast your bread upon the waters. God in heaven says you will find it after many days. Wa bokhian wa ni rre. Wa bokhian o. Itan na khama ima. Ne ima rẹn vbene a ya yin vbe agbọn hẹ. Itan ne ima tie na, ọ wẹ ne ima rhie eka ghe ima, a filẹ ye uhunmwu amẹ. Ne ẹzẹ mu a rrie, ọ wẹ a ikpẹn kherhe, ọ wẹ a werriegbe rre ma miẹn ọẹn. Wa ghẹ ghi miẹn ọẹn, ọ i hue. Itan na, ọ yan ma ima vbene a lu ẹdagbọn ima hẹ. Ọ wẹ na filo eka, eka na mwẹ bread, eka na mwẹ na filo ihunmwu amẹ. Ọ wẹ a gha miẹn ọẹn, vbe ọna ma he kpẹ. Gelegele, ehe ke ehe ne u rhirhi gha ye, ọmwa ke ọmwa ne u rhirhi gha khin, ẹmwẹ ne Osanobua khare, ọre nọ bu ọmwa ude rhunmwuda ima ne emwa na agbọn gha yin, ọ ye vbene a wẹ ẹre na kpa ẹre agbọn na wa sẹ. U yerre wẹ ẹre na kpa agbọn na sẹ ẹre. Ehe ke ne u rhirhi gha ye, emwi kemwi ne u rhirhi gha ru, ọre ne ọghe Osanobua nọ, u yerre wẹ Osanobua ọ bu iran agbọn. Vbene u yin ẹre na, ọ ya bu iran ruẹn ya khuẹ. A khuẹ, a fo mwa agbọn. Deghẹ ne ọ wa rẹn okhin ne ọ gba ọghe ẹvbo, vbene u gba ọghe ẹvbo, u yerre wẹ, egba ọghe ne u gba ọghe ẹvbo, ọ werriegbe bu wẹ gha dee. Vbene u ya gba ọghe ẹvbo, ọ ya bu wẹ gha dee. Ho! Deghẹ ẹki ẹre u do, U ghi duẹ ẹse, u yerre wẹ, wa i duẹ nẹ, ọ gha rhie umọdia. Ẹki ni ya wegbe bu gha dee. Vbene u ya duẹ ọre vbe ọ rhie umọdia, erriọ a ya vbe miẹn ọnrẹn rhọ vbe ọ wegbe gha dee. Hey! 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 Deghẹ ọmwa ne ọ gu ọha khọn ẹre ukhin, ugbo ẹre ugbe, erriọ ẹre ukọ, ukọ ẹse, uwẹ ọghe ẹdẹ na khuẹ. Zẹ vbene ẹ ye wẹ ghe ẹre na kọ wa nọ o, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, a khuẹ ye vbe rrọọ, I ya khuẹ ye vbe rrọọ. Vbene u ya kọ ẹre, erriọ a ya yo ne ọ ya bu uwẹ gberegbe gha dee, a sẹ ẹghẹ ne ọ ghi vbe dee. Oh! Uyinmwẹ ke uyinmwẹ ne u yin, ọ bọ obọ khin, ọ bọ owọ khin, owiwẹ emwi u yo, iwinna u winna, owa ọdẹ u ye, a tu viọ okhuo gbe, ye rriẹ, ike emwi ne ọ rhirhi gha khin, yerre wẹ, vbene u yin ẹre na, ọ rhie odaro, wa wegbe miẹn, wa kpẹ kherhe. Ehe. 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 Ọnii rhie ma wẹ, emwi ọkpa rrọọ na u fua. Ho! Emwi ọkpa rrọọ na u wi. Ho! Ọtẹn ọkpa emwa na vbe ma wa guan na, Osa ya mwẹ ẹse wi, ẹ a wa rẹn ne irẹn, ẹse ẹ wi. A gha wẹ ẹse ọ rhie odaro, a gha wegbe miẹn ọmwa ma ikpẹ. A gha wẹ avbe a gha khan, ọ vbe rhie odaro, ọ vbe wegbe miẹn ọmwa ma ikpẹ. Ẹhẹ, ẹhẹ o. U viọ owẹ ye otọ, u viọ ẹn ghe odaro, ẹ i kpẹ ne u gbẹdẹ nọ khin, owẹ ne u viọ ye otọ, wa do ba emwi ne ọ ya kha. Ọsẹkẹsẹkẹ. Ọsẹkẹsẹkẹ. Itan na, itan na odẹ eha, ẹ i ma ya lu ẹre, itan na, ne a ya ghe vbene ẹmwẹ agbọn ye hẹ, odẹ eha, odẹ eha, itan na, odẹ eha gbalaka. Ẹ i ma ya ghe ẹre, ma ya ghe ẹre ne ọ ya mama vbene a lu ẹmwẹ agbọn hẹ. Cast your bread upon the waters. This parable is a warning to how we live our lives. This parable is a warning on how to live our lives. The Bible, the word of God does not talk for nothing o. It talks to human beings to give them light, to lighten their darkness. The word of God instructs us, whoever we are, that we may live our lives righteously in the presence of God, because we will give account of our lives. There are three ways to apply this parable to our lives. Three ways. Thank God, it's not only one way, not even two, there are three ways. So the three ways you will get wisdom and knowledge and understanding for your own life. These three ways are about the way we live our lives. And so we can apply this parable unto us. Cast your bread upon the water. This is a good word. It's a good message you can give to your people. It's a good message you can give to your children. It's a good message you can give to your business. It's a good message you can give to your professional colleagues. It's a good message you can give to your political colleagues. Cast your bread upon the waters, and you will find it after many days. The good thing is that he has a promise for everyone. Let's look at it one by one. Wa gie a ko ghe ọkpọkpa. Odẹ eha ọ ya mama emwi vbene a ya yin ẹmwẹ agbọn na hẹ. Rhunmwuda emwa eso wa yin piri piri piri. Emwa eso wa ru emwi ne ọ khẹ, vbe yan agbọn vbene ọ khẹ ra. Emwa eso wa yan agbọn vbene a kaka Osanobua rrọọ. Emwa eso wa yan agbọn vbene a kaka iran yan agbọn na. Emwa eso wa yan agbọn vbene a kaka ẹmwẹ ọna, ẹmwẹ uviẹn, ẹmwẹ ukpa. Emwa eso wa yan agbọn na vbene a kaka ebiebi hia wa khin. Erriọ ma nọ. Ẹ o, odẹ eha, ẹ i tan na, a ya mama dagbọn. Ibude nọkhua nọ o. Ai. Ne okaro. Ebe ne ọ wan a wẹ ne u viọ eka ruẹ, bread, eka ruẹ, ne ọ wẹ ne u viọ ku uhunmwu amẹ, wa he miẹn ọnrẹn, vbe ọ ma he kpẹgbe. Emwi ne okaro na ya kha na. Wẹ mu iku kevbe ughe ghe odaro. Wẹ mu iku kevbe ughe ghe odaro. Ne u hapa, ne u ghughe rre, ne u ma ro ye iwinna. Ẹdo hia wa la rre o. Ghẹ, kakabọ ghẹ sẹsẹ. Wẹ mu iku kevbe ughe ghe odaro. Iku, iku na gbe, iku na gbe. Ne ọfọ na ni lẹ gie nene na, na ghọghọ, a gha ta kiri. Mu iku kevbe ughe na ghe ne ọ rhiẹnrhiẹn, ughe na ghughe, a ghughe ẹvbo vbe ọ wa dia oyọ. Mu iku kevbe ughe ghe odaro. Iku kevbe ughe ẹwẹ, ẹna ọ wa ghe o. Ke owiẹ do sota. Akhuẹ, iku wa wa ghe o, ke owiẹ do sota. Iakhuẹ, iku hia ghe o, ke owiẹ do sota. Ughe kevbe iku muẹn ghe odaro, siẹn ghe odaro, siẹn hin odaro ruẹ rre, mu ghe odaro. U kha wẹ, u gha re ku, u gha re ghughe ẹdẹdọdẹ. Ta vberriọ, ne u mu ekhọe odaro. Rhunmwuda ma ni bun wa rrọọ ne wa ye ẹdẹ hia fẹ ku. Ivbi Ẹdo, wa hẹn na ta na. Emwa eso rrọọ ne wa ye ẹdẹ hia ku. Ẹdẹgbẹdẹgbẹ emwi ukpo vbe kenian ye. Akpagbe ta ya da, akpagbe ta ya re, akpagbe ta ya ku. Iya, iya, iya. Iku iku wẹ wa ku. Ekẹn a vbe rhie vbe ọre na, a vbe ya gbe. A vbe rhie vbe ọre na, a vbe ya da. A vbe rhie vbe ọre na, a vbe ya ku. A vbe rhie vbe ọre na, a ya ghughe. Ughe kevbe iku, ẹfo vbe agbọn. Ughe kevbe iku, ẹfo vbe agbọn. Wẹ mu iku ghe odaro. Wẹ mu ughe ghe odaro. Ẹ i ku vbe ughe, ẹ wẹ a rhie agbọn do ru. Emwa eso wa rrọọ nọ, ro vberriọ, ẹdẹgbegbe, ẹdẹkẹn wa nọ. Iya, ẹdẹgbegbe ma gha ẹdẹkẹn. Ẹdẹgbegbe ma gha ẹdẹ iku. Ẹdẹgbegbe ma gha ẹdẹ ughe. Wẹ mu ẹn ghe odaro. Iye, oku mwẹ, iye, ẹmwata. Emọ ni ye owa esuku, ni ye owa iruẹmwi, ni bun a kha na, wa a kha na, wẹ, a kha na. Emọ ni bun ni rre owa iruẹmwi, ọ rre college, ọ rre university. Ughe kevbe iku, ẹ i iran wẹ iran wa yo ya ru. Vbene ọre ni iran gi iran re, ọre ni yi iran gi iran re, ọre ni a zẹ igho ne iran ba, ọre ni a mọmọ igho ne iran ba. Sokpan iran gha sẹ odọ, iran gha sẹ odọ, iran gha sẹ university, iran gha sẹ college. Iran ke obọ ye ughe kevbe iku. Vbene a miẹn wẹ ọnian do ruẹ, vbene a miẹn wẹ ọnian do gbẹn, vbene a miẹn wẹ ọnian do tie. Ẹ i re ne a tama iran vbe owa, iran ghi ye. Iran wa fi iyeke egbe ne a ta vbe owa kpatakpata. Iwinna iku, iwinna ughe ọ wa mu iran. A tie ebe ne vbe owiẹ ni, a rhie evba avan nẹ, a ya hẹ ẹwa vbe kpaegbe, ne a ya vbe a rhie eke ne a na tie ebe na mu egbe kha khuẹ, iran a rhie eke ne a na gbe na kpe ebe. Gbogbodo, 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 ee, iran gha wẹ bọ. Iran gha dila da yan filọgọ kua. Ivbi emwa na viọ ye owa iruẹmwi wẹ ne ya tie ebe, ọ gie biẹ gha, ọ gha dele. Ẹmwata. Ẹmwata. Inu emwa wẹ wa miẹn, ne wa rhie egbe ye ukpo ne iran ma he sẹ. Ne wa hẹ ye egbe ẹgẹgẹ gugu, ne wa gbugbe ikuiku, ne wa tie party, ne wa, iya. Te te uwẹ do vbe agbọn na rrọọ rre emwa na. E Bible ọ wẹ ne u mu iku kevbe ughe mu ẹn odaro. Emwi hia mwẹ ẹghọ ẹre, ọ ma he sẹ ne ọ ya ku, wẹ wa rhuan ẹku. Ọ ma he sẹ ne ọ ya ghe ughe, wẹ wa rhuan ẹku. Ẹo, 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 u da yi o. U da yi. Ke iku kevbe ughe mu ẹn odaro. Wẹ ghi mu ẹn odaro nẹ, wa khian ru rẹ. Ne u ha pa, ne u ghe ughe rre, ne u ma ro ye iwinna. Mu iku kevbe ughe odaro, ne u ha pa, ne u ghe ughe rre, ne u ma ro ye iwinna. U gha mu iku vbe ughe odaro nẹ, u ghi ha pa. U mu egbe o, mu egbe agbọn, mu egbe emwi na wẹ ne u do wẹ, mu egbe sukuru na wẹ ne u do yo. U ghi ha pa. Ẹdẹ zẹ o, wa rẹn na ha pa ẹre. Ẹghẹ ne ẹdẹ avbe ni wa a khian ru emwi, e ta khian vẹn. A de khian, ta khian takhiri. De ta khian, a khian san. De ta khian fian oghunmwu oghunmwu gba. A ghi ha pa. Ukpọn ne a rhuan, a rhuan a kakabọ gba mu ẹkun, a ghi rhie ẹmwẹ emwa, wẹ rhie nẹ, u tie ukpọn ni, u ye obọ viọ ukpọn ni, obọ eva ya viọ ukpọn ni vbe odaro, viọ vbe odukhun, viọ vbe odukhun, u ghi wuọ ẹre vbe odaro, u ghi wuọ ẹre vbe odaro, u ghi wuọ ẹre vbe odaro, ọ do wa mwẹ ọviẹn, u do rhie ẹre la uwu odisan, rhie ẹre la uwu akhara, rhie ẹre la uwu akhara, u wuọ ẹre, u ya rhie obagobọ ya rhie ẹre kho, lodu odiyeke rre, o la uwu ikebe la uwu onisan, u do rhie ẹre ye eke ne uwẹ ka rhie isin, u do rhie ẹre yọ, u kakabọ ziọn ye uwẹ ẹre. Akhara wẹ ye gbain. Ẹsan nọ a wa. Ọnii u ha pa, u mu egbe ne ọ ya vẹn, u mu egbe ne ọ ya takhiri, u mu egbe ne ọ ya san, u mu egbe ne ọ ya ku. Vbene uwa i san sẹ, vbene uwa i vẹn sẹ, u ha pa nẹ, ẹfan nọ. U ghi ghe ughe rre, ọmwa ne ọ winna, ẹ i mudia na winna. A ghe zo, ọnii winna. U ghi ghe ughe rre, emwi ke nọ, ke nọ winna, ugbo nọ o, ọ sukuru nọ o, ọ ebo tie o, ọ ẹki udo, u ghe ughe rre. Ghe ughe rre, wa ghe ughe rre, ọnii rhie ma uhian ru emwi. A ghe ghe ughe rre, ẹ ta ru emwi. Ẹhẹn. A ghe ughe rre na ru emwi, a ghe ughe rre na ye obọ mu emwi, a ghe ughe rre na vbe uhunmwu, a ghe ughe rre na mu ihẹ, a ghe ughe rre na gbẹn ebe, a ghe ughe rre na mu ọpia, a ghe ughe rre na ru emwi ke emwi ne ọ ghi sẹ egbe. Ghe ughe rre, ghẹ mudia gbọ, ẹgbọgọdọ bọ, ẹvbo yẹvbu, ẹvbo obẹvbe, ghe ughe rre, ghe ughe rre, ghe ughe rre, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ni bun ma ghe ughe. Ivbi Ẹdo ni bun ma ghe ughe. Ghe ughe rre ne u ma ro ye iwinna. Ẹ i do ghe ughe rre ọghe ogiẹ, ẹ i do ghe ughe rre wa abadẹghe mwẹ, ẹ i do ghe ughe rre ọghe uda ayọn gha ayọn gbuẹ, ẹ i do ghe ughe rre ọghe ibeleku, ẹ i do ghe ughe rre ne u gha ghe uwu ọmwa vbe ehe, ẹ i do ghe ughe rre ne u gha gualọ eke ne u na bu ọghẹrẹ viọ. U ghe ughe rre ne u ma ro ye iwinna, iwinna ke iwinna ne ọ rhirhi khin, ebe na tie nọ o, ẹki na nọ o, owa na bọ nọ o, iwinna na winna nọ o, arriọba na su nọ o, ogudaro na rrie nọ o, odiyeke na ke de nọ o, u ghi mudia ne u mu egbe, u mu egbe ye iwinna. Iwinna, Osanobua ya fi okhuo na mgbagba hia. Ọmwa ne winna, ọnii ọmwa ni ma họn ẹmwẹ ne Osanobua. Mu iku fua, mu iku fi ọkẹn gua, Mu iku khian odaro. Mu ughe khian odaro. Mu hapa ne u gu ghẹ rre ya winna. Ne ọ ye winna. Ivbi esuku ne ọ ma tie ebe, ọnii iran ma hapa ya ma gu ghẹ rre. Ivbi esuku ne ọ ma ru homework, na wẹ ne ọ gbẹn rre ne odẹ ọ ma gbọn, ọnii ivbi esuku ne ọ ma gu ghẹ rre. Ivbi esuku ne ọ ma họ ukpọn, ne ọ lọ ẹre, ne ọ mu egbe, ne ọ ya ye esuku ẹdẹ na khuẹ. Ẹdusa ne ọ khuẹ gha rre, ọ ma he mu egbe khọ, ya khuẹ dede Monday. Ọ hẹ ya khuẹ Monday o. Ọnii ne ọ ma gu ghẹ rre. Ne ọ ma ma ye winna. Ivbi esuku ne ọ ma ru homework, ọ ma gha gbe ne ọ gbẹn rre, ọnii ọ ma ma ye winna. Ebe ne ọ wa wẹ, ọmwa ne ọ ghẹ eso, ne ọ ghẹ ne ọ wẹ, iye, amẹ a wa vbe rre banbanna, ọ ma mu egbe, ọ ma ma ye winna. Ne ọ ghẹ evbu ne ọ tuo, ọ wẹ, ọ ni fi egbe, ọ ma mu egbe ye winna. Okhuo ne ọ ghẹ ẹdẹ ma he mu, ọ ya gha ghọghọ, ọ ma he sẹ ne ọ ya levba, ọ ma mu egbe winna. Emwi kemwi, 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 u na mu egbe, Osanobua bẹghe ẹre, agbọn bẹghe ẹre. Vbene u ya ru ẹre, erriọ a ya rrọọ ẹre. Oh! The Bible says, "Cast your bread upon the waters, and you will find it after many days." This is a warning. And the very first part, I told you three ways it will tell us about how to live our lives. The number one is that we should put off relaxation and dancing and enjoyment and sit down to work hard. Number one. Go ahead, look at it. Number one, put off, put off relaxation, put off dancing, put off enjoyment, and you sit down to work hard. The Bible speaks to all of us. The Bible speaks to Christian people. The Bible speaks to religious people. The Bible speaks to educated people. The Bible speaks to politicians. The Bible speaks to professionals. The Bible speaks to farmers. The Bible speaks to businessmen. The Bible speaks to young people. The Bible speaks to all of us. Whoever you are, wherever you are, the Bible says, put away relaxation, especially relaxation that is not due. It's not due. After Sunday, come Monday. And Monday, everybody should get back to work. Tuesday, everybody should get back to work. Wednesday, everybody should get back to work. Thursday, everybody should get back to work. Friday, everybody should get back to work. Saturday, everybody should get back to work until Sunday again with day of rest. For you to be relaxing when you are supposed to be working, the Bible warns you. For you to be relaxing when you are supposed to be studying, the Bible warns you. This number one thing is speaking and pointing to students. Students in primary school, students in high school, students in the colleges of education, students in the polytechnic institute, students in universities, students in colleges. There are too many of our young people who are relaxing at the wrong time. Too many of our people, our young people, they eating banana at the wrong time. There is time for everything. There is a time to work. There is a time to rest. But there are some young people who believe that every day is Christmas. Every day is for resting. Ah, ha, ha, ha. The Bible said no. The Bible tell you no. No. Put away relaxation. When you go to school, you sit down to learn and study. Don't begin to run around and begin to dance and begin to party. No. There is time for everything. But we know that there are so many students in colleges and universities who party all the time. They party all the time. At the beginning of the session, the first week, second week, third week, 10th week, they are not studying until it's a week to the examination before they sit down and begin to read. That time it's too late to read. It's too late to study. It's too late to gather knowledge in your head. But while there is sunshine, you ought to make hay. While there is time, you ought to study. Do your experiment. Do your homework. Apply yourself to the project that is in your hand. All play and no work will make anybody a lazy man. Put off relaxation and dancing and enjoyment. There is time for everything o. You can't just begin to enjoy every day and begin to dance every day. And I am told that there are some people who just pray, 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 and pray every day and pray and pray and pray, but they don't work. Where is that? Where did you get that instruction from the Bible? All they do is pray. The Bible says, put your bread upon the waters, let it go away. And you will find it after many days. Spend time. Spend wisdom. Spend understanding and knowledge into work. Study hard. So later on, when there's examination, you will pass the exam. When you pray to God, He will help you to pass the exam. But if you will not study and just pray, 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 you might not pass. Oh, do not tempt God. There are many Christians who tempt God. They will not work hard. All they do is just pray, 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 pray. Religion that has no work is what? Is dead. Woohoo! Faith that has no work is dead in itself. If we know the Lord, if we are born again, if we are Christian people, we must learn to match our works with our faith. Cast your bread upon the waters. It's for you to sit down and sit tight and work. And stop dancing around the whole streets and the city and enjoying yourself. He that enjoys himself at the time of supposed to work will regret. And that is not a good testimony for Christian people. Sit down to work hard. Sit down to work. Don't just work, but work hard. So this applies to all of us. In whatever situation we are, whether we are leaders or we are the led, we must sit down to work and not be relaxing all day long, all year long. That is not God's way of running the world, the earth. Ne ukpogieva, ne ukpogieva, itete emwi, wẹ ye igho eso gba khua, wẹ ye igho eso gba khua. A gha wẹ te ọ ye kherhe, rhunmwuda a rẹn emwi ne ẹdẹ biẹ, te ọ maa o, te ọ khọ o. Wẹ ye igho eso gba khua. Igho ni ọ kpọlọ o, ọ kherhe o, wẹ rhie igho eso ya gba khua. Okhuan ne u khua, rhie igho eso ya gba khua. Okhuan ne u khua, ẹ lu eya fo, ẹ lu eya kua, ẹ rhie eya fo, ẹ zagha eya rua, ye igho eso gba khua. Ọ kherhe o, ọ kpọlọ o, rhunmwuda a rẹn emwi ne ẹdẹ biẹ. Emwi ne ẹdẹ biẹ ẹre dee o, a i mwẹ ebo vbe agbọn na, emwi ne ẹdẹ biẹ tọ dee. Ọ maa o, ọ khọ o. Ii, ẹ kha wẹ emwi rhọkpa dee, oghota, gie mwẹ. U gie mwẹ. A rẹn ẹdẹ biẹ, ọ dee, ọ te gha re nọ khọ, ọ te gha re nọ maa. Ọ sẹ ghi ẹdẹ iku, ovbi ẹya erha gha viọ egbe, vbe a ya khare? Ovbi ẹya erha. Ọ ma do ukpọn, a họ ukpọn. Ọ sẹ ẹdẹ iku, emọ ya, emwa ya mu egbe, iran mu egbe tẹtẹtẹtẹ vbe ẹdẹ iku. Ọ mwẹ ẹdẹ iku, ẹdẹ ughe, ọ re dee. Ẹvbo ya mu egbe tẹtẹtẹtẹ, ọ na ye ukpọn ne mose, kẹkẹ ye ukpọn ne mose, kẹkẹ gbe ibata ne mose, ovbi ẹya erha, ọ ye ukpọn iran vbo, Ke iran ke iye ẹre iran ma ru emwi rhọkpa, ke iran ke iye ẹre iran ma khuan khọ dee, ke iran ke iye ẹre iran ma mu egbe khọ dee. Ovbi ọyara ọ sa evua. Ọ sa evua. Ẹ khian ovbi ọyara. Wẹ ghẹ te uwu ghẹ khian ọyara. Igho ne u winna, Ezabugbe o, Arriọba winna na o, Ẹki Wọdo o, igho ne u khuan ya fẹ, wẹ si ekherhe ye ọkhẹn gua, igbakhua, ya gbakhua, ya gbakhua hin, gbakhua, ya rhie hin, rhie lẹre. Ọ kherhe o, ọ kpọlọ, ẹ kha wi mu esu a miẹn igho ne ọ kpọlọ, wa miẹn igho ne ọ kpọlọ, ẹ wa na wẹ, ẹo, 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 ẹo. Wẹ rẹn do wa miẹn igho ne ọ kpọlọ. Ekherhe ne u mwẹ ni wẹ rhie ekherhe yi vbọ, ya gbakhua, rhunmwuda hẹ emwi ne ẹdẹ biẹ, emwi ne ẹdẹ biẹ ni ọre dee. Emwa ke emwa ne ọ lu igho ne ọ miẹn ya fẹẹfo, ọ ya ma danmwehọ ne Osanobua khare, ebe ne ọ wan wẹ, ọ wẹ ne u mu eka wẹ fiẹfi wan mẹ. Wa miẹn vbe ọdọ vbe, ọ wẹ ghẹ miẹn ọdọ wẹ ọ do gẹdẹgbẹ. Emwi kemwi ne a rhie ghe odaro, ọ werriegbe dee o. Wa rhie emwi esi ye odaro, ọ werriegbe dee. Wa rhie igho kherhe ye odaro, ọ werriegbe dee. Erha kevbe iye wa viọ emwi uwa hia tota ne uwa ta miẹn iran ẹmwẹ na ta na. Wẹ he igho ne iran khuan ne iran zẹ kherhe hin vbọ. Uki uki, uzọla uzọla. Ọ re Ezabugbe, isile eva vbe sisi na rhie nuẹn, wẹ rhie sisi hin, u ke lu isile eva ya de evbare, u ke lu isile eva ya de uvẹn, u ke lu isile eva ya de evba khuẹ. Esisi ne ọ rre uwẹ ni, a rhie ọnii hin. Ugbẹn vbe ọ vbe rre esisi, ọ mwẹ emwi ne ọ khin. Wẹ zẹ si esisi koko, si esisi koko, ọ do gberra isile eva vbe sisi. Ẹfe na wa rre ekpẹdọkpa. Avẹko si ẹkoko, avẹko si ẹkoko, ọ na ye ọnii khana wẹ, itete emwi, itete emwi, itete emwi, itete emwi, ta tete emwi. A tete emwi ne ọ guọmwa, a tete. A gha rhie ehin, a rhie kherhe vbe ladian obọ, a sẹ ghi nọ khẹ ya. A tete amẹ, amẹ na winna ne u miẹn na winna, na winna. A wa lu ẹre kua, wara, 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 wara. Ma mu iyiko ba wa ya khuẹ. Amẹ ne u mu iyiko ba ya khuẹ, ọ sẹ ba wa, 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 wa. U ma he kpe egbe, u ma he kpe egbe, u ma he kpe ẹko, u ma he kpe owẹ. U ma he ru ẹmwẹ, amẹ i fo vbe iko ba. Wẹ ko a tuẹ ni Elaija ye obọ ọkpa rrie Elaija, ye obọ ọkpa wọn egbe, ye obọ ọkpa wọn egbe, egbe wẹ ya gbọdọ wan, amẹ yi a rrie iko ba. Emwa ne bun kọn wẹ iran wa ghẹ wẹ iran ma mwẹ igho ne ọ kpọlọ ne iran miẹn na zẹkọ, ọ wẹ igho ne irẹn miẹn ma si irẹn lo ama wẹ, ẹ i rriọ o. Ẹ i rriọ. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne ọ gha suẹ lo. A mu eya nuẹn, u ye vbe ẹtin lu ẹe fo. U zẹkọ vbọ. Ẹdo, ma ma yọ na ru emwi esi o, ma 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 emwi ma vbe na ya zẹ igho kọ hẹ o. Ma ma ne do ma yọ na ru emwi esi ye, ye, a ma ma emwi ma vbe na ya zẹ igho kọ hẹ, ke na kpa, vbe wẹ tota ne u ma vbe na ya zẹ kọ hẹ, a ye igho gbakhua, a ye igho gbakhua, ekherhe, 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 a ya gbakhua. A ma wẹ ne iran ghẹ rhie evbare, a ma wẹ ne iran ghẹ ru emwikemwi, ao, ekherhe a kha re. U ya gbakhua, a hẹn emwi ne ẹdẹ biẹ. Ne uwẹ ya gbakhua ni, ọ wa ya di kẹkẹ, okiekie. Ne u ya gbakhua ni, ọ wa ya di imọto, okiekie. Ne u ya gbakhua ni, ọ wa ya bọ owa, okiekie. Ne u ya gbakhua ni, ọ wa ya rhie okhuo, okiekie. Ne u ya gbakhua ni, ọ wa ya zẹ ne uwẹ vbe iran ye sukuru, okiekie. Ma miẹn. U ma ya gbakhua, ọ gha sẹ de iku, ọ gha sẹ de ughe, ovbi ọyara gha viọ egbe o. Ma nẹ do, ma i vbiẹ ọyara. Ima wa rẹn egbe ke otọ gha dee. Wa gba okotọ, wa miẹn ivbi iran sẹ owa Ẹdo ni, owa ẹvbo ima ni, otọ Ẹdo ya ye kodi ọmọ ne ọ ye kọfia, ne u gba ọghe ivbi ẹvbo eso. U hẹn mwẹ ta na, u gba ọghe iran, u gba ọghe iran ye. Iran ye ukpọn ne kherhe, iran hapa, iran gha gbe buluku. Oh, no, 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 iran họ, iran vbe dọgbe yọ vbe ẹdẹ egbe. Ẹdẹ ne uwa họn awọ begedege ye ẹvbo iran, ma gberra ye ka mẹ, ye kẹzẹ. Wẹ wẹ han, erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Osanobua rhie ẹwaẹn ne ima, ọ vbe rhie emwi ne ima wa gie ima lu ẹre. Prudence. Prudence. What is prudence? Prudence is the ability to use things wisely. Whatever it is, money or goods or property, to using things wisely. Don't spoil things. Don't waste things. Some people are good at wasting. Watch it. Save some money. No matter how little it is. Save some money for emergency, whether it be good or bad. Save some money. Whether it is little or big, save it. Because of emergency. The emergency may be good, it may be bad. There are emergencies in this world. You learn to save some money. Don't just spend all your salary. Don't just spend all your labors and wages. Don't just spend all your money you use for your business. Don't spend it all. Save some. Put some aside, no matter how little it is. Little by little, little by little, little by little, become big. This is an area that we are weak. We Edo people, we don't teach our children how to save. Today, sit your children down and teach them how to save. Don't wait for the time you will get rich. You don't know when you are going to get rich. Don't wait for the time you're going to earn big. You don't know when you're going to earn big. Some say they will save when they are earning more. When you are earning more, you will spend more. So you better start saving now. Whether you are a child, whether you are an adult, it's the same thing. The same rule of faith for all of us. Start to save. There will be some emergency. Emergency is not only bad thing, oh. There will be an emergency like the day of parade. You see? Like the day of graduation. What you save will help you out. If you don't save, you will not have anything to spend. As a matter of fact, the whole world has turned around now. In the modern economic warfare, if you do not save, the bank will not give you any loan. We don't help you because you don't know how to save. They don't trust that you will return their money to them. You see? We talk about credit. Overseas, we talk of credit, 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 credit. Credit means you are able to buy and pay. If you don't save, you cannot pay. Don't spend everything you earn. Save for emergency. No matter how little it is. Because emergency might be good and might be bad. Ne ukpo gie eha, kama wa ukpo iye eha ma ya ru emwi na, emwi ne ebe dọ wan ta. Atẹ, atẹ, wa atẹ yi. Atẹ ọre emwi na dẹ na khian khian na miẹn eke na miẹn, ọnii ọre atẹ. Ọba iran dẹ wa mu atẹ. Avbe iye ima wẹ iran ya mu atẹ. Ọ mu uko fi ugbọn ya mu atẹ, ọ do salọ ẹfẹ ke uwa khian kherhe, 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 kherhe. Ọ do mu izagodo ọghe amurhukpa. A do salọ ẹfẹ ke uwa khian kherhe, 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 kherhe. Ọnii a mu atẹ. Atẹ, ọnii emwi ne ọ gie eha ne ọ wẹ ma ruẹ. Atẹ. Wẹ rhie igho eso ra evba mwẹ ọvbehe, wẹ rhie ye ẹki ọghe atẹ. U rhie ye ẹki ọghe atẹ, ne ọ gha rhie igho isu gu uwẹ vbe ẹghẹ ke ẹghẹ. Wa tie ẹse, wẹ rhie igho eso ye ẹki atẹ. Emwikemwi ne u mwẹ, rhie ye ẹki atẹ. Ọnii gha rhie igho eso gie uwẹ vbe ẹghẹ ke ẹghẹ. Igho isu, igho isu, igho ne u rhie ye evba, a do ya suẹ gbe, a do suẹ rre. De ikpọkpa wẹ rhie ye evba, a ye isili eva suẹ. De ikpẹnva rhie ye evba, a ye isili isẹn suẹ guẹ. Wẹ do a mwẹ ikpẹnva vbe isili isẹn. Ma miẹn. Ẹ ma, ẹ ma. Ọ ma o. Ẹdo, agbọn fi werriẹ o, agbọn fi werriẹ. Ẹdo, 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 agbọn fi werriẹ. Ẹ vbe nọ yẹghẹ nẹdẹ o. Igho ne ima viẹ ye uvun kpokpogho. Igho ne ima viọ ye eke wa. Igho ne ima viọ ye ọzan. Ma te wa vbe ru ẹse. Gbe na ta ba wẹ ne a gha rhie igho eso ye ẹgba khua. Sokpan vbene ẹghẹ ghi kha, agbọn fi werriẹ o. Igho ni ne uwẹ rhie gbe agba khua ni, u rhie ya mu atẹ. Ẹgie gha hiọn ọvba, ọ gha hiọn ọvba, vbene u rhie ye evba, erriọ yan gha ye, iye. Ne ikpe eva rrie evba, ikpe eva ne iran wa nọ khian, iye. Rhunmwuda ọnii, wẹ i rhie igho ni ya mu atẹ. Wẹ ya mu atẹ, ọ gha do fian ba egbe ẹre. Eke ne u na ya mu atẹ, ẹki ne a tie atẹ, ọ wa vbe rre agbọn, ọ ghi bun. Ẹki atẹ, ẹki atẹ. Wẹ a rhie eke ne u rrie, u gha rhie iwinna ebo ne u rrie, u gha rhie ugbo ne u na winna, u gha rhie esuku ne u ye, igho ne uwẹ rhie ye ẹki atẹ, ọ biẹ ba egbe vbe ẹki atẹ. Ẹki atẹ ne iran do gha rhie ere ne ọ rrọọ gie uwẹ vbe ẹghẹ kẹghẹ. Iran do su ẹguẹ, I ghi su, I ghi su, igho ghi su, igho na su rre, a do su ẹgie uwẹ. Vbe ikpe eva wẹ rhie ye evba, I ghi su ne ọ rre uwẹn, ọ do gha re isile eva vbe uki ho. Isile eva ni a do rhie ne uwẹ. Ikpe eva wẹ ye rre evba. Ọ vbe khu isile eva vbe ba gbe uki nọ dee. Ma miẹn, ẹhẹn, uki isẹn nọ dee, ọ do khin isile isẹn. Ukpo, ọ do khin ikpọnkpa. Ikpe eva wẹ rhie ye evba, ọ do khin ikpe eha. Oko, Ẹdo wa dẹghẹ ẹre. Ọna ẹki atẹ. Ẹdo ya vẹ wa do, wa gha rhie igho ye ẹki atẹ o. A rhie igho ye ẹki atẹ. Evba mwẹ, a vbe rhie ye atẹ. Wa vbe miẹn imoto a mu ye atẹ. Iran ya khu igho gie uwẹ, wẹ a ru emwi ne uwẹ ru khian. Wa die owa, igho dia khẹ wẹ. Wẹ a rrie ugbo, wa khu ugbo dee, igho dia khẹ wẹ. Ma nẹ do ma ọnọna. Ma nẹ do ma ọnọna, ma wa ru, vbene ima ẹko khuan sẹ, ọ wẹ, vbene ẹko khuan sẹ na, iran fẹko ya ẹko a lo. A khuan, a khuan mwẹ ukpọnkpa, ọ ye kinu ro. Ya vbe a gho mwẹ te ta ye ghi a na gbọn gun mwẹ yo. Atẹ agbọn ghi mu o. Wa sẹ ẹvbo ebo, iran bọlọ gedege gba iran gba rrie ibadẹghẹ, gedege, iran bẹlẹ ye ẹdẹ. Igho atẹ, igho isu ne a su gie iran rẹn ya bọlọ. Ne ọ khua khuingho, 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 ọ i khuan na na do ya bọ ẹre iran rhọkpa rhọkpa. Ẹre iran rhọkpa rhọkpa. Igho atẹ. Vbe a gha winna sẹ vbe agbọn na miẹn igho do a bu uwa, a na do ya ru emwi, a ya dẹ imọto, a ya bọ owa, but ẹdẹ nọ khin. Igho atẹ, u zẹ ẹwaẹn ne egbe uẹ, u zio ne egbe uẹ, igho atẹ. Wẹ ko a rhie yọ kere, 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 ọ gha biẹ ba egbe. Ọ gha biẹ ba egbe. Ọ gha biẹ ba egbe. Igho isu. Avbe iye ima sẹ mu igho osusu, ya vbe mu igho isu vbe Ẹdo, iran ya do ẹki. Ọmwa yan igho ni, isu ne uwẹ a suẹn rre, wa rhie gie ọmwa ne ọ yan ọre uwa. Investment. Number three, I told you three ways we will learn from this. The third way, investment. That's the third way. What is investment? You put money and put anything aside into market, and the market will promote the goods and sales. After much sales, they will give you some interest. Oh, put some money, put some goods, put some property into investment, interest yielding investment for more dividends. Look at it, for more dividends. There are some investments in this world that are yielding interest. Let me tell you, life has changed, oh. Life has changed, oh. We told you just now to be putting some money away. Putting some money away. It is good to put some money away. But let me tell you, don't just go and keep that money inside a hole or keep it under your mattress. Don't keep it there. Go and put it into money yielding or interest yielding investment. Interest yielding investment. for higher dividends. So when you put it into interest yielding investment, you go your way to your school, go your way to your farm, go your way to your market, go your way to whatever you are doing. That your money will be working for you somewhere. At the end of the month, or at the end of the quarter, or at the end of the year, they will bring the interest to you. The interest will be bigger than the money you put there. Oh, is that so? It is so. The interest they gather for you will be bigger than the money you put there, the capital you put there. Life has changed o. Edo, Edo, Edo people, Edo people, Edo people. Life has changed o. The days when we kept our money and hid it inside the mattress, the days are gone, they are past. The days we save money and put it inside the kpoko, the days have gone and passed. Put it into investment. Invest. It could be money. It could be some of your good, like buying a taxi, a motor, and put it into use. They bring you dividends every day or every week. It could be property, it could be land. You lend it out to people to farm on your land. Your land is still your land, but they will give you interest on it. They call it dividends. What do they call it? Dividends. What do they call it? Dividends. What do they call it? Dividends. They divide it. How much you put in it will yield you some money, and that's your dividend. Let us be wise. The days have changed. That is what the Bible means when it say, "Put your bread, cast your bread upon the waters, and you will find it after many days." But when you find it after many days, the bread will swell. Let me tell you something. You won't just wake up and get dividends if you do not invest. And when you see people who have invested and they are getting dividends, you stop being jealous. Stop envying them. And stop complaining. It's not because they have money. Because their pikin dey oyibo country. Because, no, no, no. You sit down and put your wisdom into use now, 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 now. It's not late yet. Get here. Sit down and plan. There are investments everywhere. You can invest your money in buying tins of oil, tins of oil, tins of oil. When you have money, every month you buy one or two tins of oil. Go and keep it in a part of your house. Every month, buy two more tins of oil. Two more tins of oil. When the season is good, buy them. It's cheaper at that time, buy them. And then you may have 20 tins of oil, of palm oil. And the days will come when palm oil, the price will rise in the market. Then you give them out to the women who sell palm oil. And you will get dividends. You will get profits. It could be gallons of oil. It could be baskets of groundnuts. Anything at all, you can invest. And you will make dividends. And you become rich. We are those that we are very afraid to invest. Don't be afraid. If it goes up and goes down, don't be afraid. Continue. There is no rich person in all the oyibo country who did not invest and he became rich. No, not one. Let me tell you again if you didn't hear. No rich man or rich woman in oyibo country who became rich, but he did not invest. He only just gathered his salary together. There is nobody like that. Ude ha mata o. Mo ala o, ye ka wẹ fi wan mẹ. No ka o. Do vbiẹ sukuu khin, u tie ebe. U tie ebe ka ẹghẹ danmwẹ wẹ. Tie ebe ka ẹghẹ danmwẹ, ẹghẹ danmwẹ a rre, u sẹtin gbọnrẹn rhunmwuda u mu egbe khọe. Wẹ yi igho eso vbe agbakhua, ghẹ a rẹn vbe ẹdẹ biẹ. Igho ne u miẹn ghẹ lu ehia, Jesu ya agbakhua, ghẹ a rẹn vbe ẹdẹ biẹ. Ne ugbo gie ha, u rhie igho eso ye Aza, ọghe omuve atẹ, omuve atẹ. Aza so rrọọ ne wa ọghe omuve atẹ. Wẹ ne iran ma ruẹn ẹre, ekhue vbe mu ọmwa yọ. Aza so rrọọ ọghe omuve atẹ. Wa rhie igho ye evba, ọ gha biẹ ba egbe. Iran mu, iran ye omuve, iran ya khian emwi. Wẹ i rre evba, okiekie a rre, iran ghẹ gha re ne ọ rrọọ, a do rhie nuẹn. De ikpẹn eva wẹ rhie yọ, a do rhie isilisẹn ba ruẹ ikpẹn eva ni. Wẹ do gha mwẹ ikpẹn eva isilisẹn. De ikpẹn egbe wẹ rhie yọ, a do rhie ikpẹn eha, a do rhie ba ruẹ ikpẹn egbe ni. Wẹ do gha mwẹ ikpẹn wẹ a. Ma miẹn. Odẹ eha na nọ, uhunmwu eka ruẹ fi uhunmwu mẹ, wa vbe miẹn ọẹn. Uyinmwẹ ne a vbe yin na, a vbe viẹ si uhunmwu amẹ, wa yin uyinmwẹ esi, ọre werriegbe dee. Wa ru evbi esi ne ọmwa, ẹse ne ọmwa, ọ vbe werriegbe dee. Ẹ i ukun ko ya ye obọ ruẹ, obọ ruẹ de fua, emwi de fua obọ ruẹ, u zẹ emwi obọ, u mwẹ sẹ ọmwa hia. Ghẹ vbene u kun gu obọ rre ni, u na kun igho ni ye obọ ruẹ, erriọ khian gha ye. U gha fan obọ, u na gia lu ẹre, u na rhie ẹre gha rrie uwu agbọn, ọ werriegbe bu uwẹ gha dee. Ẹre na ya da ayọn o, ẹre na ya silo siga o, ẹre na ya ru efi itabe iyinbọ o, ẹre na ya ku, na ya mu atẹ ọghe agbọn. Osanobua fian ugbo. The three ways in which the parable will benefit us. If you are a student, study for your examination. Study for your coming examination. Work hard. And when the examination comes, you will pass. You will pass at higher level, flying colors. If you do not study hard, don't expect to pass well. Some people go to university or college and they just go and just be there. You wait. Just be there. You will just be there when it's time to get work. You will just be there when it's time to get promotion. You will just be there when it's time to get an increment in salary. You will just be there when it's time to get rich. Yes, sir. Second, save some money for any emergency or eventuality. It can be good emergency or bad emergency. You save some money for it. When that time comes, you will have the money to touch and take out to use. Number three, invest some money for your own future. Invest it. Don't just save it, invest it. Put it into investment, investment, investment. That's the work of nowadays. The days are gone when you put all the money you save into one hole, into under mattress. Things have changed. If you keep it under a mattress, it will be there like that. But take it out and put it in investment market. Ask your friends, ask your relatives. Go to the bank and ask questions. Don't be afraid, don't be ashamed. What is the investment market? They will tell you, they will show you. And you put your money in the investment market, you will get reward, you will get interest, you will get dividends. I see there are many, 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 many people. Over 80% of our people, they are strong and they are working hard. They are doing well. But they do not know the modern way of increasing their wealth, their riches. Change your method. Invest. Emwa ni bun, iran wa mwẹ ekhọe ne ọ ma ẹkuata. Ne a ya winna, ne a ya si emwi koko, sokpan iran ma rẹn vbene a ma tẹ hẹ. Agbọn fi werriẹ o, te a ghi ya igho mu atẹ, emwi ne a mwẹ te a ya mu atẹ, otọ mwẹ o ya mu atẹ, imoto mwẹ o ya mu atẹ, ọ vbe a khu igho gie uwẹ. A gie ohan muẹn, gha wẹ vberriọ, wa vbe miẹn igho, wẹ a vbe fe. Ọmwa ne ọ ma mu atẹ vbe ẹvbo ebo, ọ na do fe ẹrọ. Iran ya ye iran mu atẹ, iran na do fe. Iran Osanobua ne ọ kie oduwa ne ọ maa ne ima, ma nẹ do. Ma nẹ do, ẹgie rre do bi ma ke egbe. Osanobua lahọ, Khama o, ne ima dẹghe vbene ivbi eghọn ọvbehe, vbene ya fian ko da wẹ. Ọ ghi beleku, ọ ghi gberhu, ẹ o, ọ ghe ẹmwata. Ma gha vbe ru vberriọ, ma vbe miẹn afiangbe, ma vbe miẹn ẹfe. Afiangbe kevbe ẹfe ọ gha sẹ ima obọ o, isẹ. Ọyan Osanobua, uwẹ sẹ o. A miẹn emwi ne ọ rre Bible wẹ Osanobua. Ne u ta ẹre na, oghian nọ o. Gelegele, ma nẹ do, ma te winna o, ma te mwẹ ẹko ne ọ maa, sokpan ma ma rẹn vbene a ya iwan tẹ hẹ, ma ma rẹn vbene a ya rhie igho yọ, gba khua hẹ. Osanobua lahọ rhan ma, orhiọn rhan ma rẹn o. Ibiba ma ni gba ma ọghe do, ne ima rẹn vbene a ya vbe gu agbọn gbe hẹ. Ẹ ọghe oyi, ọghe ogberhu, sokpan ọghe ẹmwata, ọghe ẹkuata. Lahọ gie odẹ ma mwa o. Ẹ gie ima ghi khian ebiebi, lahọ rhan ne erha mwa. Ẹ gie agbọn do gbe ima miẹn ima ẹvbo. Ẹ gie agbọn do rhie ima uke egbe, ima uke egbe. Gie ima vbe vbene a ya ru ne egbe ọmwa hẹ. Ẹ ne ima gha tue ghanghanghan, ẹ ne ima gha tue ghanghanghan, ẹ ne ima gha gie ẹzẹ uwu unu, ẹ ne ima gha ni obọ da ẹdọnmwẹ, ẹ ne ima gha gbe ọvọ ọmwa ọvbehe, lahọ wẹ Osanobua. Lahọ wẹ Osanobua. Lahọ wẹ Osanobua. Lahọ rhie iyobọ ne Ẹdo. Lahọ wẹ rhie iyobọ ne Ẹdo. Lahọ wẹ rhie iyobọ ne ima ne Ẹdo. Lahọ wẹ rhie iyobọ ne ima ne Ẹdo. Rhan ma aro, rhan ma ẹwaẹn, rhan ma iyẹnmwi, ma ya dẹghe agbọn, ma ya yẹn ẹse. Ne uwẹ vbe fiangbe mwa, ma vbe fe, ma vbe ye obọ mu iso. Lahọ wẹ Osanobua. Gie ẹfe sẹ ima obọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ne ima nọ bun o, la tobọ uwẹ na ne ima ne u gbe sẹ yọ ne ima. Isẹ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. May the Lord bless us. Amen. We can to see you on Friday. Come again. We discuss our history, the Ogiso history. Ade ya khuẹ, ne a do te nọ kẹre, okha ghe Ogiso ima ta na. Ọ khẹke ne ima ni vbiẹ do ya fẹ, ma rẹn ọnrẹn. Emwi hia tama ọmwa. Ọna ma ọ khe ne egbe, ẹ ti ẹmwẹ agbọn ọghe uhunmwu otagbọn na. Wa ya fẹ ne ọ rre wa wẹ so, wa dẹ wa ya fẹ, wa ma rherhe rre ẹna. Wa la wa rherhe a rre. Wa wẹ so, wa ya fẹ ne ọ rre dẹ wa ya fẹ. A ti ta. Dabulele ọbokhian. Idemudia ọbokhian. Ọbazẹ, wẹ so, emwi ne u gbẹn dẹghẹ o. Dẹghẹ. Ma ni rre ẹvbo ebo, ma vbe a rhie igho ne ma vbe yan ne a vbe ya do ẹki. Ẹhẹn, Unamure John, wẹ so, ọbokhian, Enogie ọbokhian, Enoma Gift ọbokhian, wa ma rherhe rre ẹna, Friday Ọmọragbọn ọbokhian, ohẹn, Bright Ọbazẹ ọbokhian, Amadu Udonis ọbokhian, Okoyọ, Cynthia Osaro Okoyọ, Cynthia Osaro rre ẹna, Okoyọ yọmọ, ọbevba, Amadu Udonis ọbokhian, Ẹsewi, wẹ so, wẹ ka rre ẹ. Enọdọlọmwa yi, wẹ ka rre ẹna, Okoyọ. Maku radio station. Maku radio station, I ma rẹn ruẹn o. U do gbẹn eni dọkpa yọ ne imẹ ke na rẹn o. Wẹ so na rre ẹna, ọkpẹ ne u rre sin, vbe wa okaro okaro. Wẹ so na rre sin. Na ta sin ya fẹ, wa gie ima ya tama ivbi Ẹdo ọvbehe. Ghẹ eke na viọ yi. Eke na viọ yi, ghẹ. A ya ghẹ, a yi igho ghẹ. Ẹhẹn. I ya khuẹ ghi vbe nọ o. Osanobua deba ma ya fẹ, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn ya do. Ẹhẹn, do gha mwa la gho o, isẹ. Wa khuo yọ o, vbe Ẹdo ne vbe uwa, vbe Ẹdo ne uzọmọ. Bye bye. Bye bye.